Nya. Nya. Teddy nya ba? Si Teddy bear. Oh, wow. Hug naman. Hug. Sige. Hala. Aday. Kawawa gid. Uy, gina-torture mo man yan. Gina-torture ng kamaninan. Isa. Gina-torture mo man si Teddy Bear, oh? Di. Hug. Hug mo na lang. Di! Di na! Di naman. Di. Niya. Si Teddy Bear. Kunin ko na lang si Teddy Bear. Hala? Hinintog. Hoy, hinintog ang kasukanin. Ni, huwag ka na nindun. Aja ko. Nanya. Nanya, oh. Ayaw mo? Di ka magkikita, Teddy Bear? Di? Ayaw? Nya, oh. Ih. Nya, Keng. Isa. Keng. Nya, oh. Hoy. King. Ah.